Hoş geldin bu arada. Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Erdal abi bir şey soracağım. İlk defa Köyceğiz'e geldin. Teknisyen Arif'e küçük bir mesajın var mı? Yoksa dondurmayı nasıl, beğendin mi? Dondurma çok güzel. Çok doğal. Evet. Teknisyen Arif'e de buradan selam olsun. İnşallah o da gelir buraya. Evet, bekliyoruz. Kaştan ayrılamadığı için. Evet. Gelelim, Öyle iğneyici laflar yapmayalım lütfen. Lütfen bunu yapmayalım işte. Şimdi şu anda yediğin dondurma ne olduğunu biliyor musun? Keçi sütü işte. Keçisi değil, %50 keçi, %50 inek. Şu Tamam, anda güzel. yediğin o dondurmanın adını biliyor musun? Nasip dondurmaları, evet. Vay kardeşime bak Evet, ya. evet. Lan var ya, helal olsun. Sen vallahi şey Aynen. diyeceğim. Nasıl doğallığı, ağızdaki bir şey o diyorlar ona, böyle bir tat şey. Natural. Yok değil. Organik. Yok, o da onların dışında adelle mi bir şey diyorlar böyle. Tadelle. Ya. ya. Allegrento. Yok o değil. İtalyanca mı bir şey? Ya şöyle yapıyor. He. Altesi ağızda dağılırken böyle tat şeyi böyle Leziz. tutturamadı ama Erdal abim benim. O olsun. Nasıl, doğallık güzel mi? Çok güzel ya. Tavsiye eder misin? Şöyle biraz şey yapar mısın? Senin bu... Ederim. Et. Bütün takipçilerime tavsiye ediyorum. Kaç takipçin delikanlı gibi? Yabancı olmuyor, yok aramızda. Kaç? 4 tane mi? Satın almak istemediğim için benim doğal takipçilerim. Evet. Ya çok şey oldu yalnız ya. Kaç takipçin var? Vallahi Erdal abi, 5.000 oldu herhalde. Erdal abi biraz önce bir fotoğraf koymuş arkadaşlar. Fotoğrafı bir kişi beğenmiş. Esra, şey diyor. Esra canım, Esracığım benim canım benim. İyi bak, Allah'tan seni tanıştırdım da bu adamın fotoğraflarını beğenen bir kişi var. Değilse kimse beğenmeyecek. Esra Üçtepe. Değil mi abi? Ben herkesi engellediğim için. Yapma bunu. Evet. Her şey gönlünüzce olsun. Gününüz güzel geçsin. Teşekkür ederim. Evet. Bir iki laf söyle istersen şöyle dondurmayla ilgili. Dondurmayla ilgili bir iki laf söylüyorum. Ya bırak ya. Çok ilgi ve alakasına teşekkür ederim Yalçın kardeşime. Evet. Dondurman çok güzel olmuş. Evet. Ustanın adı neydi ustanın? Ali Usta. Ali ustamıza da selamlar olsun. Evet. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bunu aynı zamanda eritip içebiliyoruz mu böyle şey gibi? Abartma sen ya vallahi. Şey diyeceğim, videomun altında abone ol var. Oradan abone olun arkadaşlar. Olmadıysanız hala çok ayıp ediyorsunuz. Bu benim klasiğim, biliyorsun değil mi? Biliyorum. Ondan yanında zil var. Zile de dokunun. Ya da dokunmayın, hiçbir bildirim gelmesin. Ya adamlar rahatsız olmasınlar. İyi bakın kendinize. Teşekkürler. Şey söyle. Yalçın Avcı. 4 Yol Park Kafe Köyceğiz. Yeni sloganımız bu, biliyorsunuz. Onu meşhur etmeye çalıştım ama yemedi bu.